Koj tias cov lawv dib qhov twg tsis tuaj? Cov ntse tid lawv dib tsis tuaj ces tus no mus muab dib ces tuag tas li os. Tus tub los tsis kam kiag muab rau xeem rau, tias rau xeem kiag. 2000 npaj no xwb ces raug rau xeem. 2000 npaj rau xeem thiab. Rau xeem lawm. Tsis kam li. Tus qaib no paub tsis, kuv los txog tsis nkoj tsis tha thiab. Yog. Koj xav qua ces qua xwb. Yog. Tus los tsis lam, xav maum teb xwb. Tso rau yog tua ob tug tsis tuag. Tsis txhais tib teg ho li, cov uas lawv dib tsis tuaj li no. Thiab tsis sav kiag yom. Ob tug no rau kuv siab npeem siab no ces thaum rov qab xoo hlo ces npeem, ces phom cuab ces tuag tas. Thaum vej xwb ces tua taub hau xwb phom vej no yom. Tua siab mas nws tuaj nws tsis sab tib sab koj na. Tuaj tsis ya ne yom. Yog nws tuaj tas tag tsis teg tias tab thaum nws tsis tshaj tej tas ces tej kuv thiaj tau ho tuaj tua. Tab sis yog rab tuaj kuv rab ces tuag kiag os. Yog lawv cov lawv mus dib dib ntse ces tus tsis txaus tus no mus dib ces muab khaws tas li yom. Qaib ib tsis tau muaj ib tug txog rau xeem tas ib zaug na. Yog. Kuv pom lawv tso yuav tsum xuv los 4 xees xwb tiag dab laug. 4 xees thiab peb, 4 xees twb tsis yuav. Yog. Qaib na kuv tuaj zoo pes tsawg tab sis tus kuv tsis, qaib ces yog tuaj ces koj niam luag mus dib ob peb luag dib dhau lawm ib tug koj mam mus dib cov npoo tuaj ces tus no ces nws tsis tau kuv twb yuav na. Lawv cov lawv qhuas coj mus dib lawm. Cov qhuas dib tooj txhuv coj cov dib cov pas no tuaj tsis tau lam tuaj kiag, qaib tsis tau lam tuaj kiag tim pas no tuaj tim no ntev kawg nkaus. Cov qaib tsis yog qaib txwv qaib laus qaib tseej yog. Qaib laus kom tag mas khaws tso mas paub li paub, ua xwb yus mus txog twb paub nte ho. Koj pom koj rov qab kau tsis ntsiag li lawm. Ces puag tom tej lawm. Zoo nkauj kawg na. Koj hais koj tso los koj tso qhov twg nyob qhov twg. Hais tus no na. Koj lub hnab koj lub khuam ces koj tso ntawd ces yeej tsis mus qhov twg li rov qab na. Nte mus no rov qab tas kuv ho yuav. Koj dam koj tais koj tso ces ho koj tau qab kuv, koj tsis thawb ho kuv tsis nqe tus no na. Koj paub koj muab hnab khuam los ntawd xwb ces koj tso nws rau av hauv koj tsis khi lua koj pais koj puag tom tej ib ntsis los nyob ntawd tsis lam yuav khiav. Tsis khiav li yom. Tus qaib kuv nyob thiab. Cov no ces yus tso ntawm chaw los nws nyob ntawd ces nyob ntawd tsis khiav li. Tso dib dib, lawv cov tuaj los yeej ntsib tas li na yom. Qaib mos thiab. Muaj ib tug laus uas dawb paug tus no mas tooj suav tab sis yog muab tha xim rau lawm tus ntawd ces tus qaib ces tha xim rau ces qaib xiam hnyav tas plaub ces tus qaib pheej tsis tag cog ces tus ntawd mas tus dawb xwb tooj suav kaus thiab tus ntawd tab sis tuaj tiag tus xwb tus no. Ob tug leej txiv ne, leej txiv dawb ne, leej txiv dawb paug tus nraj thiab. Hais nws tus nws txiv na yog. Tus xav tau cov tshuaj qab tuaj tuaj no los tuaj ntsib kuv los tau. Tab sis kim lawm cov yog qab os, pob nkauj pob laus los neb piav ua tuag tuag xwb ces yog tsis hais ob xeem ces ob xeem tsis no, yog tsis no tsis tham. Yog mas. Yog kuv xwb, thiaj li xwb. Twb yog koj thiaj muab tus koj xwb yom. Tim tus tsis muab li yom. Muab tus uas kuv coj tas es tua es poob hauv tuag tus ntawd, ua tuag npaum nkaus tus ntawd. Tab sis cov qaib no, cov ntawd ho tsis mloog tus no yog. Tsis npaum tus no thiab. Tus no koj xav seb, koj los txog ntua xwb ces pom neeg koj xwb ces tuaj tsis kha tuaj tsis quav li lawm. Yog. Yog koj los tus los tsis quav ntej li no lauj. Qaib ntshai kiag. Ib txhia ces nyob ze li nyob ces ntshe twb khiav tas os. Qaib kuv muab ntxuav tsawg qaib os tus tib nyuam mos. Qaib dej tib si. Tej tas los rau no. Qaib dib no ces mus nkaus cov qaib ej ej qaib Thaib tej no yom, tau sib ncaws laib nyiaj zoo na. Yog. Qua tog kawg. Coj no yus ua ke na yom. Zoo heev. Yog, yog, yog. Ua zoo tiag tiag, dib tuaj zoo kawg.